Bainaka husi nasaun membru OMK gosta konsumu kafé Timor tanba morin. Produtu kafé mak sai rikusoin ida Timor-Leste nian, ne'ebé durante ne'e, aleinde fó reseita ba Estadu, kafé mós halo Timor-Leste nia naran sai morin lemorai. Realidade mak iha Konferénsia Ministeriál Organizasaun Mundiál Komérsiu ka OMK, ba dala 13 iha Abu Dhabi, kafé Timor konsege atrai vizitór sira-nia fuan. Governu promove kafé Timor iha stand kafé nian, hodi atende bainaka internasionál sira. Barista Domingos da Costa Freitas, ne'ebé hetan fiar husi governu hodi promove kafé Timor nian iha eventu ne'e, rekoñese bainaka internasionál barak tebes mak gosta koko kafé Timor nian, tanba sabór no morin kafé nian, sabór úniku no diferente ho kafé husi nasaun sira seluk. Ha'u mai iha Abu Dhabi hanesan reprezenta ba iha kafé, iha área barista nian, no ha'u mak sira nu'udar hili ha'u atu mai halo kafé ba guest sira ne'ebé mak mai iha 13 WTO Ministerial Conference iha Abu Dhabi nian. Sira ema barak gosta loos kafé Timor nian, tanba ita-nia kafé ne'e úniku duni, la hanesan ho kafé sira seluk iha nasaun sira, ho nasaun sira seluk. No bainhira sira mai koko kafé Timor, sira sente hanesan sira impress loos ho ita-nia kafé, tanba sira husu beibeik, sira dehan ami bele hetan kafé Timor ne'e iha UAE ka lae, iha United Arab Emirates ka lae, ne'ebé ha'u koko esplika, ha'u dehan ami seidauk iha dealing ho UAE atu halo esportasaun mai iha UAE, maibé ami espera ke ba futuru ami sei importa kafé mai iha United Arab Emirates. Bainaka internasionál sira ne'ebé koko kafé Timor ne'e sente kontente no gosta tebes kafé Timor, tanba hanesan produtu orgániku no morin. I'm Dan Esty. I'm from the United States. I'm a professor at Yale University doing a lot of work on trade issues and the movement of the trade system toward a sustainable future. It's a joy to have a chance to try the coffee, which I otherwise would never probably have had a chance to do. My name is Eric. I'm from Belgium, and I tried Timor-Leste coffee for the first time this morning, and I think it's amazing, full body, nice flavor, nice and strong. So yeah, I'm enjoying this Timor-Leste coffee. My name is Ahmed from United Arab Emirates. And yeah, I tried the coffee. It's really nice and delicious, and the smell is good. I like it. Thank you, thank you. Durante atividade OMK iha Abu Dhabi, maioria bainaka husi nasaun membru OMK ne'ebé partisipa serimónia ne'e entuziazmu tebes hodi koko kafé Timor ne'ebé prepara husi barista timoroan sira. Aleinde ne'e, durante atividade OMK ne'ebé hahú husi loron 24 to'o loron 29 fulan Fevereiru, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, hamutuk ho delegasaun Timor-Leste nian, sempre aprezenta no oferese kafé Timor ba bainaka sira ne'ebé partisipa iha eventu ne'e. Marito da Costa, GMN.